Hello, everybody. Hello, hello, hello. It's me again, your sister, your friend, Lady J. And if you have not subscribed for my YouTube channel, run and subscribe and hit the notification bell so that if I put more video, you will be the first person to know. And if you have subscribed before, thank you and God bless you. Ah, my people, my beautiful people in the house, my gorgeous people. Na me again. Ah, one tori, one better topic don come out again today. My people, una know how we dey roll, na how we dey do am. This one pass me o, really. I say, make I bring am. Make my people, make dem chook mouth put, because this one no be wetin one person fit just give advice like that, you understand? You know, there are some cases, the way you go take even see am, you no go even know how you go take talk put. E better make everybody, make we chook mouth for this matter, this topic wey I wan talk about. So, you know, one girl, she say im don dey date this boy. Two of them don dey, the relationship dey go well for two of them, everything dey okay for them. You know, him with the boy, they don love each other, the relationship dey sweet, they dey okay for them, you know. So, but anytime in the night, if the boy dey sleep, e go just shock, wake up for sleep, you know. Ah, the girl say, him go say, ah, wetin? He go say na dream. Dem still rest. The thing come dey continue like that, dey continue, dey continue, dey continue. Then she come say, this one pass Joromi o. You no sure say na only ordinary dream be this one again. Why be say anytime wey you dey sleep in the night, you dey shock, wake up, you go say na dream. Every time na dey tell the girl say na dream, na dream. The girl really dey take the thing like that, you know. So one day, ah, then the girl come say this one, e no come look this thing like ordinary dream again, eh? The way you take dey shock and the way you take dey shout for dream, im dey fear. Wetin dey happen? You do anything bad? The boy go say no. The girl go still rest. So the thing come dey continue, dey continue. And the girl say no. Today, you must tell me wetin dey happen. You just dey sleep, you just shock, wake up, shout. Now the girl say, ah, wetin dey happen? Now the boy come say, ah, if him tell you this thing, no know how you go feel, whether you go leave her. Now the girl say, tell me first. Excuse me. Maybe I no go leave you. Tell me. Now the boy come say, he come some more courage o. Now he come talk. He say when he dey Africa, he na confirm Omila. Una know wetin be Omila na? Armed robber. Na him be that time when he dey Africa. He dey among the people wey dem dey look for. You know when they say somebody na armed robber, hardy criminal, correct one, na him be that time. So he don kill many people. So he no know how, he no know say the thing now go dey hurt him now. You understand? He say he don do many things wey be say he dey regret now. So even that time wey be say dem dey rob, my people, he don kill many people. So he no know how he wan do now. He sure say na those things, na the blood of those people na im dey hurt him now. So abeg, he no know how he wan do now. Even pregnant women, you know, ah, the boy don really, ah, when she dey tell me, eh, I say, God, things dey happen for this world o. Eh? He say when that is a, when the boy dey tell am, cold dey enter am, say, God, you do this, na this kind boy him go dey date? You do this kind thing? The boy say na wetin make him no fit even tell the girl since, because him dey fear. He no know how he want to tell the girl. My people, how una see this thing? You wey dey watch me now, how you see this kind thing? He say if so that if he dey sleep, you be like say the people dey pursue am, they wan kill am, you know. That's him dey see spirit, he dey, you know, that is, he say so him dey fear. Na him make he wan confess to the girl now, abeg, make the girl no leave him. If the girl leave him, he go die. Abeg. He no know how he wan do him life again. You know? Now I tell am say, him dey go church. Now I tell the girl. The girl say, he no dey go church like that. The person wey dey like church to go like that. I say because na deliverance. Me believe say this guy need o. You wey dey watch me, I no know. May you see talk your own contribution o, because this one, e pass me. I say, ah, ah. He say he just tire. He say he no just know wetin he wan do. That is, him dey fear. Whether make him leave the boy, na be wetin she wan hear from una now. Make she leave the boy or make he continue to dey date this boy. Him dey fear. This boy say he wan marry am, but him dey fear for wetin this boy tell am. He now come dey fear now say, if he born for this kind boy now, him pikin no go take over for wetin him papa don do remain. This kind person. So she dey fear. So he need una advice, abeg, eh. Una help me. If na voice record or anyone wey una wan do, you fit still put your comment for the comment section for down below, please. Because this one, e pass me. The girl say him dey fear whether make him forgive this boy or make she just move on with her life, make him move the boy, make you pretend say him with this boy, dem never even see before, or he no know wetin she wan do. She dey fear. My people, how una look this kind matter? That is why this life, your past, no think say you don do bad, eh? You don finish o. Your past dey come haunt you later. You understand? You just dey do something now, you feel say, ah, you don do am. The person wey you do am something, nothing dey happen. You just believe on that thing wey you dey do that time. Maybe some man wey be say dem dey do jazz. You just believe on that one. Say, ah, nothing dey happen. Something dey happen o. Later, those people wey you kill, e go come dey affect you later. Na im dey affect this our brother now. Na im dey affect am. Eh? That is it. When she dey tell me, I say, God, I fear o, my people. I fear, eh? No know for my own, me no know because I don't know how you go to contribute your own o, but for my own, I tell the girl say make the girl dey pray o, because make she dey pray whether na the guy na her husband, because me, I don't know how I fit take talk for this kind matter. I say, my people, make una help me advise her. I say anything wey una tell her, that she go take do something now. So make una help me advise her whether make she go ahead to marry this guy or make she leave the boy, because na only that one now we fit do for her now. Make we advise her. Abeg, my people, make una help me advise her. Make una help me contribute for wetin we go do. Whether make she continue with this guy or make she leave the boy. Abeg, this one na really big lesson to people wey be say they don first do bad before. If you look this Europe, Omila na im many pass, wey many people dey even date, they no go even know. You see, follow dem dey house now, they no go even know wetin they first do before. You understand? No be when they tell you now you go know. If e no tell you nko, you no go continue to dey date am. You no go know, you go continue to dey date am. So my people, make una help me advise this our sister whether make she continue or make she no continue. Make we advise her. If anything wey una tell her, na she go take do something. Whether make she continue or make she no continue, abeg, my people, make una help me advise her. She really need advice. She dey cry. She no know wetin she want. Say the boy be just dey nice, but im dey fear for that e pass. She dey fear. Nobody wey no go fear that kind thing o. Who go hear that kind thing wey no go fear, my people? You must fear. Ehen. But make una help me advise am, because the one wey we never hear na im many pass o. This one now wey we don hear now, the one wey we never even hear na im many pass. How many husbands or how many boyfriends go even talk their past? Wetin they don first do for Naija? E no dey, they no go talk. They no go talk. So my people, make una help me advise this our sister. She really need una advice, and una comment go really help her. Una advice, e go really help her. If na voice record or anyone wey you wan play inside, if na to put your comment, she go read everything later. Abeg, make una put una comment for the comment section for YouTube so that she go see am. My people, abeg, make una help me advise her. So thank you everybody and take care and God bless you people and share this video for me. Like my page, like my video, like my video, like everything, please. And thank you and God bless you people. Subscribe for me, continue to subscribe, and God will continue to bless you people for me in the name of Jesus. Amen.